Hai guys, jumpa lagi. So kali ini aku akan share kamu satu topik yang rahasia, antara rahasia lah kalau kamu mau kerja dalam industri MLM. So aku rasa ini yang kamu perlu fokus lah. So buktinya sih kalau kita tengok hari ini kan sejak akhir-akhir ini ataupun mengikut report kita akan nampak ramai di antara orang-orang yang kerja dalam industri MLM ini ialah mereka-mereka yang pendidikan tidak seberapa. Apakah rasanya? So, tonton video ini sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Mahdi Abdullah, Produk Konsultan Syarikat Win Impact Network Sdn Bhd. Hari ini saya bersama lagi seorang ahli Win Impact Network Sdn Bhd, iaitu Cik Rizal daripada Seri Medan Batu Pahat Johor ataupun Taal. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua testimoni kejayaan ahli di bawah beliau baru-baru ini pada 7 hari bulan, betul? 7 hari bulan 6 2020. Dalam masa 2 minggu saja bonus beliau terkumpul dan beliau withdraw sebanyak RM36,000. Masya Allah. Ada, itu yang seorang. Yang ada lagi seorang withdraw dalam masa 2 minggu RM20,000. Masya Allah. Tahniah diucapkan kepada Cik Rizal kerana melahirkan ahli-ahli di bawah rangkaian beliau yang begitu hebat sekali. Ada tak apa pengucapan Cik Rizal untuk kita kongsikan bersama? Okey, hukum ABC ni ialah salah satu hukum yang kita panggil dia borrow power ataupun pinjam kuasa. Jadi apa itu A, apa itu B, apa itu C. So itu yang kita kena faham dulu lah. So A itu ialah advisor, penasihat. B itu ialah bridge ataupun jembatan, manakala C itu ialah customer lah, orang yang kita mau jumpa ataupun prospek kita. Jadi A itu kita boleh andaikan itu sebagai produk, kita boleh jadikan dia sebagai juga testimoni ataupun plan pemasaran syarikat ataupun kita punya HQ, pejabat, orang, upline, downline, filing, flyers, gambar, video, perjumpaan, apa-apa yang boleh diguna untuk meyakinkan prospek. So ini yang kita maksudkan A di sini. Ini ialah kategori A. Manakala B itu ialah jembatan. Jembatan itu ialah bridge. Apa ke jembatan itu? Jembatan itu ialah kita sendiri. Orang itulah yang mau melakukan perniagaan inilah. Dan C itu ialah customer. Customer itu ialah pelanggan kita. Dia senang saja. So jadi dalam setiap perkongsian, kalau kita betul-betul mau senang buat closing, so kita kena pandai main peranan menjadi B yang betul-betul B yang sempurna ataupun B yang perfect lah di sini. Tanggung jawab sebagai B lah jembatan. Jadi aku bagi berapa contoh lah. Kalau kita nampak di sini kita ada nampak satu graf A, B dan C. Jadi C ini ialah orang yang kita mau jumpa. Biasanya C ini kalau kita buat perbandingan antara A dan B, C ini of course lah dia tidak kenal si A kan. C ini hanya kenal si B, iaitu anda lah jembatan. Jadi kejayaan sesuatu perkongsian itu bergantung kepada kekukuhan jembatan itu. Maksudnya peranan mula sebagai jembatan. Kalau kamu pandai main peranan, senanglah kita buat closing. Senanglah anda buat closing. Itu maksudnya. Jadi aku akan bagi beberapa contoh lah. Contohnya B, kita. Kalau kita membawa upline kita pergi jumpa C, customer kita, maka otomatis upline kita itu akan menjadi A. Anda tetap menjadi B. Jadi itu salah satu contoh. Contoh kedua, kalau kita pergi sendiri, kita pergi sharing sendiri tanpa bawa offline, maka otomatis itu siapa? Itu ialah apa-apa bahan yang kita boleh guna untuk bercerita dengan C, dengan pelanggan. Contohnya kita mungkin boleh cerita dia dengan menggunakan filing, ataupun kita boleh bagi tengok dia produk, atau boleh kasih tengok dia video testimoni atau video kejayaan kawan-kawan kita. So itu ialah E. Jadi itu ada lagi sebagai tambahan. Contohnya kalau kita bawa orang itu, customer kita ke satu perjumpaan. Bila kita bawa customer kita pergi satu perjumpaan, otomatis dalam perjumpaan itu siapa-siapa penceramah itu akan menjadi A. Perjumpaan itu juga boleh menjadi A nya lah. Jadi biasanya A ni dengan sini dia tak kenal tau, dia tak kenal. Jadi coba kita bayangkan, kita bawa upline kita pergi jumpa C dan kita tak kenalkan upline kita dengan C, kita tak kenalkan C kepada upline kita.
Datang-datang saja kita jumpa kita punya kawan, terus kita beritahu upline, nah upline kau tolong share aku lah apa kebaikan produk ataupun apa kebaikan company ini. Coba bayangkan kalau kita buat begitu tanpa memberi kenal siapa upline kita ataupun tanpa tiap upline kita, sudah confirm lah perkongsian ini akan gagal. Kenapa? Sebab dalam pikiran si itu siapa juga orang yang dia bawa nih, tidak dikasih kenal dengan aku pun, latar belakangnya pun aku tidak tahu. Tiba-tiba pula datang mau cerita pula pasal produk kesehatan, dokter ke dia nih mau cerita pasal peluang, sudah berjaya ke dia nih. Jadi pemikiran negatif dalam di minda C itu yang membuatkan perkongsian ini tidak berjaya. Akhirnya bila kita membuat closing, maka C itu akan bagi jawaban yang aku pikir-pikir dulu. Nanti kalau aku mau, aku akan cari sama kau. Oke, ini biasa berlaku kalau kita gagal di up E. Jadi cara yang betul ialah sebelum kita minta E kita berkongsi kepada C, customer kita sebagai B mesti bagi tahu kita punya, kita sebagai B kita mesti mau pandai tiap E. Contohnya lah kita bagi tahu C customer tu, geng aku bawa kawan ni saja, aku bawa sama dia sebab dia ni memang orang yang berpengalaman dalam yang produk yang aku mau share dengan kau ni. Sebab lagi itu yang pertama, yang kedua dia memang layak lah cerita dengan kau sebab aku ni kan masih baru lagi. Jadi kalau aku cakap nanti aku takut salah pula. Jadi bagus aku bawa sama dia sebab dia lagi mahir. Contohnya macam itu. Dan jangan lupa kenalkan nama upline kita tu lah kepada C. Jadi kalau itu maksudnya kalau kita tiap E kita, maka E kita tu ada power. Jadi apa yang E cakap, C tu akan mendengar sebab dia tahu siapa E tu. Tidak macam yang pertama tadi tu kita terus suruh upline kita sharing saja tanpa kasih kenalkan, dia ragu-ragu. Tapi kalau kita sudah memperkenalkan awal-awal, kita punya upline itu, maka si itu akan lebih yakin dengan perkongsian dan mudahlah kita buat closing. Jadi part sharing itu ialah tanggung jawab upline. So bila upline bercerita, kita sebagai B jangan menyampuk. Kita setuju apa yang upline kita cakap. Kita banyak mengangguk lah, kita support. Dan jangan menyampuk, jangan memotong, jangan menanya. Biarkan upline bercerita, kita sebagai B kalau boleh kan kita ambil perhatian. Dan sebagai orang baru aku galakkan kalau boleh kamu sediakan pen sama kertas ataupun buku, kamu catat apa yang upline kamu cakap ataupun kamu rakam lagi bagus. Jadi bila kita buat benda yang gitu, maka si itu akan nampak kesungguhan kita, dia lebih yakin dengan kita. Maksudnya kalau kita tuh jadi upline-nya, maka dalam pikirannya kita tuh lebih bertanggung jawab, kan? Bukan sekadar mengambil kesempatan saja. Jadi itu ya cara kita belajar lah. So jadi tugas B itu, fungsi B itu ialah membuat closing. Ingat, E dan C itu tidak kenal, maka bila tidak kenal, biarpun E boleh yakinkan C, tapi dari segi kepercayaan C masih percaya pada B sebab C cuma kenal B saja, C tidak kenal E. Jadi bab closing ini ialah peranan B. B kena pandai bertindak. Bila E sudah habis cerita, sudah berkongsi, maka peranan B itu ialah buat closing. Contohnya, sekarang dia sudah cerita kau semua dan kamu boleh cerita. Kalau kamu sudah guna produk, kamu sendiri boleh kongsi lah. Kamu punya testimoni. Maksudnya kamu tuh B lah. B boleh cerita dia punya testimoni produk, dan selepas itu buat closing, galakkan dia ambil package yang mana satu, sama ada package ruby, emerald ataupun diamond. Tapi biasanya lah kalau anda tuh sebagai diamond, kalau anda ambil package diamond, of course lah anda senang close package diamond. Jadi bab closing, ingat, closing ialah peranan B, peranan anda. Jadi bila closing tu kalau boleh terus keluarkan borang, sediakan pen untuk isi dia punya data. Jadi seterusnya yang paling penting lah, tapi ini yang paling penting dalam perkongsian kita bila jumpa prospek kita bawa upline kita kan, kita kena tahu dulu, kita mesti mau tahu dulu kita punya customer punya needs, apa yang dia minat tentang produk kah, ataupun dia minat tentang peluang. Jadi sebelum bawa upline kita pergi sharing, jumpa kita punya prospek, bagi tahu lah upline kita, bagi tahu dia upline yang kawan kita mau jumpa nih, dia lebih berminat pada peluang. Jadi upline tahulah peranannya, bila jumpa nanti dia akan cerita pasal peluang. Kalau yang kita mau jumpa itu memang minat pada produk sebab dia ada masalah kesehatan, bagi tahu juga upline supaya nanti bila jumpa dengan kita punya customer tu, upline akan cerita lebih kepada produk.
Jadi ini sangat penting ya. Sebab kadang-kadang kalau orang mau tahu produk tapi kamu cerita peluang, so susah tidak akan close juga. Sebab bukan itu yang dia mau dengar. Dia ada masalah kesehatan, kamu cerita pasal peluang, mana dia mau dengar kan? Yang dia mau tahu ialah macam mana dia boleh dapat manfaat daripada produk itu yang kita promote supaya dia boleh sehat. Begitu juga dia minat peluang, tapi kamu cerita pasal produk pula, confirm tidak akan close juga. Sebab bukan itu yang dia mau dengar. Jadi ini sangat penting lah. Dan lagi kalau kita boleh tahu, kalau kamu boleh tahu, bagi tahu upline, background itu customer. Contohnya dia punya kekuatan keuangan dia. Adakah dia tu dari segi masalah keuangan dia tidak ada masalah. So sebab apa? Kalau kita boleh tahu ini, kita upline kita boleh cadangkan dia ambil package diamond, beli close yang package yang besar lah. So ini penting juga, ini sangat penting ya, bagi tahu upline yang customer kita jumpa ni kekukuhan keuangannya macam mana, keluarganya macam mana, berapa orang isteri, berapa orang anaknya, komitmennya semua. Sebab daripada semua yang kita panggil FORM ni, FORM ni ialah F tu ialah family matternya tentang background keluarganya, O tu occupation pekerjaannya, R tu dia punya rekreasi minatnya, dan M tu money matternya. Kalau empat perkara ni kalau kita boleh bagi tahu upline kita, dan upline kita tu ada orang yang berpengalaman, dia tahu tu macam mana mau cerita sama itu si, macam mana membuat closing dengan si apa yang sesuai dengan dia. So ini yang penting di sini. So ini yang kita bilang work smart. Kita mau work smart, jangan work like a bull. Kadang-kadang kita ini terlampau utamakan, kita tidak lagi mau tahu orang punya background, kita garadak saja terus pergi promote produk. Itu betul-betul sikap salesman lah. Kita kalau boleh kan kita jadilah seorang yang profesional, yang mana kalau kita bersikap seorang profesional, kita mudah berjaya dan downline kita akan menghormati kita. Jadi itu yang simple. Ini simple sharing untuk Anda, harap ini video boleh bantu. Tetapi sebelum aku mengundurkan diri, aku mau bagi kamu sedikit bonus lah. Ini untuk mereka yang ingin berjaya. Ini bonus untuk Anda yang mau bagi. So kalau betul-betul kamu mau berjaya lah di company ini, di Win Impact kan, kamu mesti mau ada dua perkara nih, yaitu minda dan sikap yang betul. Sebab kalau kita tengok orang-orang yang berjaya di luar tu, kebanyakan mereka mempunyai minda yang positif dan sikap yang betul. Ini sangat penting. Ini dua perkara nih. Minda yang betul tu maksudnya minda positif. Biasanya orang yang berfikiran positif, setiap kali ada masalah dia tidak menggelabah tau. Setiap kali ada masalah, dia tidak akan menggelabah. Malah dalam fikirnya dia akan cakap, oh dapat masalah tidak besar. Semua masalah boleh diselesaikan. Memang betul pun, mana ada masalah tidak boleh diselesaikan. Yang penting kita jangan gabrah, kita jangan gelabah. Dan satu lagi yang aku mengingatkan, bila ada masalah kan, dia masalah ini senang saja. Masalah kecil, kalau kita balik-balik cakap, dia akan menjadi besar. Manakala masalah besar, kalau kita cakap sekali saja dan kita cari jalan penyelesaiannya, lama-lama dia akan menjadi kecil dan lama-lama dia akan hilang. Jadi ini cara kita selesaikan masalah. Masalah jangan diulang-ulang balik perkataan yang negatif, sebab itu akan menjadi racun dalam minda kita. Jadi ingat, bila ada masalah, masalah tidak besar. Masalah akan sentiasa boleh diselesaikan. Betul lah? Itu yang pertama. Yang kedua, bila dia gagal, dia tidak akan salahkan orang lain. Contohnya, kita bawa upline kita pergi sharing, lepas itu tidak close kan, kita tidak akan salahkan upline kita, bilang upline hebat, tapi tadi pergi sharing tidak pula close. Apa punya upline ini? Itu biasa. Kalau sebenarnya bila macam aku cakap dari awal tadi lah, sebenarnya berjaya atau tidak satu perkongsian itu ialah peranan B, bukan peranan upline. Upline itu cuma share saja. Share saja tentang knowledge yang boleh meyakinkan itu prospek, tetapi kepercayaan prospek itu masih juga pada kamu, bukan pada upline. Jadi bila ada berlaku macam ini kan, jangan salahkan upline. Kita mesti mau tanya upline, apa silap tadi itu upline sampai kita cantik sudah kau cerita tadi, tapi tidak boleh close juga. Di mana silapnya itu, di mana kita perlu perbetulkan. Ini adalah minda dan sikap orang-orang yang ingin berjaya, orang yang positif. Ini yang kita kena pegang lah. Kemudian yang paling penting ialah kalau mau berjaya mesti mau ada goal setting. Ada impian. Dalam hidup ni, kunci pertama yang paling basic untuk berjaya ialah mesti mau berimpian. Ada impian, baru ada tindakan. Ingat, impian itu percuma, tidak perlu dibayar. So, lain orang, lain impian dia. Ada orang berimpian mau dapat pendapatan. Ada orang berimpiannya mau ada rumah sendiri. Ada orang impiannya suka melancong. Ada orang suka kereta. Jadi itu bergantunglah, masing-masing punya impian. Kita pun tak tahu apa impian kawan kita di luar tu. Jadi sebagai upline kan, kalau boleh kita kena bertanggung jawab, kita tanya apa impiannya.
Maksudnya kita timbulkan dia satu krisis pengharapan, tanya dia apa impian, dan coba tanya dia bila sudah dia bagi tahu apa impiannya, tanya dia balik macam mana cara untuk kau capaikan impianmu. Kalau dia susah mau jawab, maksudnya belum ada lagi peluang dan nampak lah. Jadi ini ialah masa terbaik kita lah untuk share dengan dia. Jadi ini ialah minda orang-orang yang positif. Dari segi sikap pula, orang-orang yang positif ni biasanya dia rajin belajar. Dia rajin belajar, dan belajar daripada mana? Belajar daripada upline yang sudah berjaya, belajar daripada membaca buku, belajar daripada video-video, belajar daripada penceramah-penceramah yang sudah berjaya. Jadi ambil tips macam mana dorang berjaya. So yang paling penting lagi ialah belajar juga, masuk kelas. Bila ada perjumpaan, kalau boleh kan guna perjumpaan tu tempat kita menimba ilmu. Masuk kelas lah, belajar di situ. Jadi ini ialah salah satu sikap juga yang perlu kita tanam dalam diri kita kalau kita mau berjaya lah. Dan lagi kena rajin bertindak lah, kena rajin bertindak, berusaha bersungguh-sungguh. Ini dia punya susulan daripada bila kita sudah ada impian, kita kena belajar dan macam mana mencapai impian kita, kemudian baru kita bertindak dan kita tidak bergantung pada orang lain. Jadi ini adalah ciri-ciri orang yang berjaya. So harap kawan-kawan yang mendengar video ini mendapat manfaat daripada perkongsian yang ringkas ini, dan mudah-mudahan dengan adanya syarikat Win Impact ini dan bukti yang begitu ramai dalam masa singkat, sudah ramai pemimpinnya dapat pendapatan 4 angka, 5 angka, malah ada yang sudah dapat 6 angka sebulan pun, walaupun company ini baru berusia masih 10 bulan. So kita rebut peluang, sebab kalau bukan kita yang ubah masa depan kita, masa nasib keluarga kita, siapa lagi? Tidak akan kita mengharap anak kita kan, sebab doang pun ada kehidupan doang sendiri. Jadi biarlah kita yang memulakan dulu untuk mencipta kejayaan. So guys, harap anda semua dapat manfaat daripada perkongsian ini, dan jumpa anda semua di puncak kejayaan Win Impact. Oke guys, itu saja, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Thank you.